Dicen que los portales son lugares de paso, pero para él se convirtieron en su hogar. Nadie recuerda exactamente cuándo apareció, solo que cada mañana estaba ahí, esperando algo, o a alguien. Su mirada lo decía todo. Había conocido el calor de una casa, la voz de quien alguna vez lo llamó amigo, hasta que un día esa voz se apagó y la puerta se cerró para siempre. Pasaban los vecinos. Algunos le dejaban agua, otros fingían no verlo. Pero él seguía fiel, mirando hacia la calle, con la esperanza intacta. No pedía mucho. Solo cariño, solo una oportunidad más. Y es que un perro no entiende el abandono. Solo recuerda el amor que una vez tuvo. Adoptar salva vidas. No compres, no abandones. Porque ellos nunca lo harían contigo.